Bisramganjni lenglama hatio bania khlainai rok hojagrini bagui dal bidalni baji kamantai mwtaini mani khwnui rokno tui hatio phalnani bagui ongkhormani mangpili nukjakha. Tangsalni chimino hojagrini hati khlainani bagui lukurok bohaino hatio ongkhormani nukjakmani hati khlaimani yang lenglama hatio bohaino nukjakha lukurokno ongkhormani hatio bania khlainani bagui. Yang amahaino lenglama hatio bahini khoroksa takhuk James Deborma bo bohaino hojagrini bagui nangmani manui khwnui mwtaio nangmani tei baji kaman rok bohaino tui ongkhormani nukjakha. Mia tangsalni simi phaljakmani kwrak soljora 20 ni simi 30,000 hai rok phaljak khna tiniti jora tui hini saka bo tei hojagrini joto lukurokno no kha kaham bohaino yafarka chini kok tripurani bisingtui hasteni joto lukurokno. Takla hojagrini bagui batasa urum rok busuk dam rok morok ongkha. Hambai media no tam kake takalani urum tairom phene rate ke kaisa difference tongo kisa kaham kake 120 taka tongo urum rom phe kake 150 taka kg bo tongo haike 80 taka bo tongo 100 taka bo tongo bibinno rokomni rate ni tongta taklai Halmarok ke busrok phaljakna pungte gasimon. Tini miani simi tini suk joratoi taksuk joratoi 25-30,000 amo hairok ni rangni phaljaka bahai tharan bisini sai taklai je phaljakka tabo suk joratoi gobang phalo hnoi to saime kho tam kangke jefru saltamni bazarango aporka buni detail saimani bai taklani no hijab khlai saimana kya tam rok phaljaka nang marok ini to romphe phalka urum phalka khamsui phalka batasa ayake yang khejur ayake kismis momduk kathi gtei tarpore narikra tai pujao je nangmani omono phaljaka ta bo thayo tabo no phalmani mo hongke Bisramganj lenglama hati lukurongno tam konyamo takla hojagrini lukurongno konyamo sungma hangke to jotno no kaham krungkhe paliui kaham ke puja ra khlalai ohom dodom khe palai tonglai bagui ang saklai mungtani takung silmung sagari ani mung kangke James Deborma Bisramganj lenglama hati o jagatani market ta